Txij peb zaim niag na. Thawm Hmoob na. Ntawm nej mas yuav tsum tau muab cov ntuav no coj los kab leej kab rau kom kom tej tej mam li muab cov nqaij huab txawb no kom yuav tau kev chaw tsuj na. Koj kuj npwv ntau kua ntau ntau, koj yuav muab kiag kua rau koj yuav muab kua. Koj lub ne yim txog. Saib peb zam nqaij na. Tus tsis tau paub los kawm, ho tus kws paub lawm los peb ua tsis tau los zoo thiab los pab sau ntawv npeeg luam tuaj qha na. Ho yog tus paub lawm no los thov kom tsis txhob thuam thuam peb thiab na. Lub tsev na, peb tsab taag lub taag nplaum taag txhais thiab na. Tshuav pua nqaij no taag ces cia li li xwb ntag, hu thawm tuaj lab qhov rooj lab kwm lab keev rau xwb ces taag ces tsuas yog tshuav nyob lawm xwb na. Ua tau txiv xais nyob no mas ntshe yuav ceeb ceeb laj nyob txug hnub txiv xais, lub txiv xais no pob li hab lauj. Tshuav kwm tshuav keev tej no xwb na. Coj nej mus saib tom nrau, tom nrau zoo nkauj li cas. Tej no yus twm ua na. Zoo. Qhov no thiab, qhov no yuav los ib lub maiv tau ntawm no na. Tsev Maiv Thaiv na, ba phòng na, ib lub phòng khách na. Ba phòng ngủ. Ba phòng ngủ na. Peb lus Hmoob ces tas yog peb lub chaw pw na yom, peb lub chaw pw ho ib lub chaw tos qhua no na yom. Lub chaw tos qhua lub loj loj na. Peb lub me es yog peb lub chaw pw na. Phòng ngủ mas yog chaw pw na. Cov kws nyob txawv teb chaws tsis tau paub lus Nyab Laj npeeg luam tuaj rau kuv, kuv qhia ntawv Nyab Laj rau na. Qhia tias A đến Z yog li cas? Qhia tom hauv paus txaus nti ti nkaus rau tom hauv ntxwv, ib yam ib npaij kwv txhiaj mas qhia quas paus rau quas ntxwv li na. Mas lus Nyab Laj mas lawv hais tias yog từ A đến Z, từ A đến Z, ho lus Hmoob mas yog tias tom hauv paus ti nkaus tom ntxwv no na. Los ntsib saum ntawm no xwb na, yog tias muaj sij hawm no peb mam sib ntsib dua tom qab na. Ok.